maliwanag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo. Kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako pong muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Ikaw wala problema. May sakit sa iyong tagipusoon nga ikaw lang kadala-dala. Hindi magkabala ka diri sa 88.1 Spirit FM Rojas may kachikahan ka. Yari si Yon Dave sa imo maghahatag sa advice na give. Yari sa Rajan nga always ka pag-ooptan. Kag si Taratso nga always on the go. Ganit tutok na sa Ka-Best Friends. Ang inyong sama-sama together, always and forever na Ka-Friends. Every Wednesdays and Fridays, 3 to 4 p.m. Dili lamang sa 88.1 Spirit FM Rojas. Ka-Best Friends. Ka-best friend, alas 3:06 na ho ng hapon. Kaalagad, welcome sa aton programa Subong Hapon sang Biyernes, Pebrero 13, 2026. Sa pangalan sang aton station broadcast team nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton man nga station manager, Reverend Father Mark Granflor. Technical Director, Alagad Mingming Huego, kag Technical Partner, Alagad Benny Delida. Inaman ang inyo kaalagad, ka-best friend, Yong. And of course, mga ka-best friend, maayong hapon. Ako po ninyo subong hapon. Ang inyo ka-best friend na go on the go, best friend nyo, Taratso. Kag syempre, mga ka-best friend, ang kaupod mo may na sa kasadya kag kasubo, your one and only ka-best friend, Rejan. Alright, so hello, maayong hapon. Hello, mahayong hapon sa inyong tanan, mga ka-best friend. Kamusta ang aton? So grabe kita Adlaw. energy mo pala sa mga ka-best friend. Manaming adaan ka-best friend, kay nagkapi kita nga daan. Oy, by the way, nakita ko si Tita sa Dalom. Si tita. Mother mo Si mama. Hay, syempre ka-best friend, no? Wala mo ko kablang kung sino nga tita. Malay mo, ang tita ko nga tita-tita lang. Ang tita ng lahat. O, tita ng lahat. O, And by diba? the way, mga ka-best friend, yes, thank you so much, Grace Facial Center. Nakita niyo nung nag-glass skin ako subong, kag daw ka fresh na akon. Because, yes, si Grace Facial Center, located lang sila sa business center. Kung gusto niyo na magpagwapa, magpa-facial and everything, yes, handa na ako para buwas sa February 14, mga ka-best Wow friend. naman. May ka-date ka daw. Ay, You know what? Bis ka wala ako ka-date, yung mga dayon, yung Valentine's siya. Basta Correct. mangita na lang ko yung ka-date. Gusto ko dabi, tomorrow, gusto ko yan ng ano, makaon lang. makaon lang, hanggang magagawa. Kaya gusto ko yung Wow. ma-meet ko lang. Malay mo sa February 14 ko ma-meet ang paragidya sa ako. Wow, Eva.
So kamo mga ka-best friends, ang aton mga ka-best friends naton nga tagapagpalamati naton nga ara sa aton na Facebook page. Yes. Hello mga ka-best friend, no? Don't hesitate to comment in the comment section below sa mga gustong magpa-shout out dara, no? Magpatamyaw sa inyong mga pinalangga sa kabuhi, no? Kag syempre, kag sa aton na radyo, kag sa tanan nga mga ka-best friend naton nga nagapamati, no, sa kahanginan, maayong hapon. Kag syempre, no, may hotline kita ka-best friend yung sa mga gustong mag-caller. Yes, ara dira mga ka-best friends sa aton monitor sa aton nga live, nakita man ninyo may number dira. Comment sa ano. Kung gusto niyo kung gusto niyo ya tawag sa amon kag may hatag man kamo nga gusto Na niyo nga problema or mga Oo. mga gadwa-duwa kamo sa inyong kabuhi kag sa inyong nga love life. Pwede man naton istoryahan subong hapon upod naton mga ka-best friend Yes, diri. mga ka-best friend. Kag siguraduhon lang nila mga ka-best friend, no, nga hindi lang kwarta ang problema, ha? Kaya dumabudlay na nasolusyonan, mga ka-best friend. Mga ka-best friend, oo, ginatamyaw ko galidara si Jonard, no, sang Happy Family KTV. Kag si Jonard, taga Barangay 11 na siya sa Mansion Road, no. Hello sa imo, maayong hapon. Kag syempre, no, ginatamyaw kumain na si Mama Sel, ang mama ng lahat. O, si Mama Sel. Ara siya da subong sa may banika sa Karinderya. Gapamati, dara, no, sa Queenie's Karinderya. O, ay, nagutom ka mo bala? Yes, super. And shout out nato no galantaw diri ang Yes. ang si Grace Facial Center basi kag hello Ma'am Grace kag sa iya mga Hi, staff Ma'am dira. Grace, Bao. Hi, Ma'am Grace. You see my skin? Wow! Ma'am Grace, it needs help. Oh. Wow! Talaga naman, syempre. Mabuot man na si Ma'am Grace. Super buot. Hands on. Correct. Doon niya ko tani kagina. Bako nahuya na ko. Kay may nagmotor na lang man ako kay traffic gina. Kay kung naglibot kita sisi, balaan mo ginatabo, why di kita Correct. kaabot. So, Correct. Oo. Ako man. Kag Super medyo traffic, traffic, subo. As in super Oo, traffic. yes. Tapos, nagalakat ako. Siyempre, nasa sa lakon niya pa. For example, wait lang ha. Kilit lang ako. Kaya ako kadalagan yung kaina. Kaya bako na Oo. kasi malate yung kahuluya. Yes. So karon sobra ako kadali, naka-red ako lang dobla kami ni kay best friend Trat. So dumampa kami football. Ay, muna di man akong plan. So, but Kaya salingon it's ano ako, Friday, referee ako. Hindi, ganun. water girl. Yeah, it's Friday. Muna pagit subong mga best friend. Yes, Nga damo Friday. tawog. Nakikita Oo. nyo sa dalan, sa plaza and everything. Because iban ka pamakanan niya sang flower, chocolate para buwas sa ilang gift sa ilang mga loved ones. Muna pagin nga gutok subong kag traffic because Friday. So, balaanan ninyo Friday. So, lubongin natin ang Valentine's. Kasi tomorrow, Correct. busy na yung tawo kay may mga date na naiya out of town. And iban Yeah. sinaya, ara lang niya sa room kag habol-habol kay malamig. Thank God it's Friday. Yes, Yes, Friday. thank you so much. It's Friday. Let's start our Friday with a beautiful smile, no? At good vibes. Liwat na ano. Let's Anong start. fried? Ano Fried. Eh, syempre, kay kagina, nagluto kami manok. So, it's fried chicken. Uy, lusot. Pinagusto ka naman. Pinagusto na And naman by the siya. way, tomorrow, ara na gali na istorya na naton ang Friday. So yon, buwas na Valentine's, enjoy niyo kung may ka-date man kamo. Pwede man ninyo i-date inyo mga loved ones, a family, Yes. especially your mother, tagaan nyo flowers and everything, your Correct. sisters, cousins, Parents. parents. Wow. Tanan dira kung gusto ninyo. Yes. And pasalamatan Okay, ko lang go. best friend, Richa, ng akong outfit sa buwan. Wow. Thank you so much, Straightforward SM Rojas, for Wow. sponsoring Kalami. our outfit. Thank you so much. It's so amazing nga daw. Hindi ko kaintindi kung ano ako, obligasyon. So, kung traffic in ako dire or ano Ay, ako. okay. Naintindihan ta na ko niya manway nag-traffic subong. Nga, Ay, ari, man. Ari o auxiliary. Ari ka din yung traffic enforcer Pero sa you know what? salon. It's so nice fashion sa. Comfortable. Hindi siya normal sa tao nga makita yung mga mga outfit. Abnormal ang kasoksok sa so Ay, much. may sing. Charot lang. Thank you so much, Straightforward SM, for amazing outfit, Subong. Thank you so much sa sponsor. Oh my Yes. God. By the way, Pancha Apaitan is watching. No? Hello, Wow. Pansha. Hello. Hello, Oh, Sawadee fantastic Cup. channel. Oo, And of mana- course, big shout out to Rolando Canarijo Jr. And of course, from Iloilo City, may-ari kita ng Tagiliilo. Diri ba, gadamo kita. Yan na naman, yan, kuya, basta mag-shout out, kagadamo kita, Subong.
Chora. Yes, Randy syempre naman, Cabastante yes. from Alimudian, Iloilo City. And Wow. Chris Moore, Onion. Shout out from Chris Moore Tattoo Studio. Kapian Tattoo from Yeah. Panay. We have also Wow. here Sir Kenneth Ken Dominguez. Hi mga ka-best friend from Tuchay's Fried Chicken. Wow! Cuyao, Laguna Family. Oh, may pamanok naman dyan. Boss, may pamanok naman Baka dyan, naman, sir. Diri lang sir. yung amon nga station sa may Lawaan, Rojas City, Capiz, Philippines. Yes. Kasi may manok ka man, sir, pati lawa matamot manok. Friend man ko no. Best friend. Ka-best Yes friend, naman. Ken? And, sino to may pakapi? Hambal mo ka best friend yung... Oh, si Laika. Si Laika. I forgot. Kay man ka dali man kita subong. That's why way nakakahapit. Actually, guys, nagplan kami, Before dapat going may here. outfit kami sobong, nga Oo. tatlo. Dapat may outfit kami, pero butangan na lang namon, depende na lang sa season, sa sunod kitapos ang Valentine's. So, kay busy kami nga tatlo, on the spot lang din na late pa gani siyong. Oo. So, na-late ako man, kaya nangita pa ko't outfit naman. Kaya gusto kita niyong may headdress kita. Ano tayo pinaglalaban niyo? Mga festival na tao, makalabot. So, di dapat yung mga headband, Why lang? Dapat, Valentine's, dapat manok kita di karon makulay red. Gusto ko gani, meron ako Ano to headband kami nga, sa ano, color? heart. Hindi, mga ka-best friend, naghamba ko ma-red kita. O, lantawa sila nga duha. Ay, black ko ya. Kay bala mo, ba ako ma-celebrate ko isang Valentine's, all black and black. Black is black. Black is black. Ano Yes. yung mga outfit? So, baka ano, inspired sa yung mga outfit ka best friend? Inspired ako sa flower. Dahil hindi Yeah. mo na flower. Flower ka. Flower ini, o color. Daw ano siya, Yes. yung daw ilang-ilang Oo. flowers. Basta flower nga mahumot. Alright, so sa liwat, sa tanan naton yung mga viewers ka best friend naton dira. Yes, welcome ka mo diri sa aton. Isa ka oras nga pinatawa kag kasadya subong nga hapon Correct, upod ang inyong mga mga ka-best best friend. And mga ka-best friend, kung gusto man nila, yung mga ka-best friend nga comment dira sa inyo mga gusto ipamangkot, pwede gid kay ginabasa man namon. And kung gusto yung magpa-shout out dira, Yes. pwede ka mo mag-comment dira sa aton comment section. Kag syempre mga ka-best friend no, hindi man nila pagkalimtan nga i-share ang aton nga live, di ba? Para mas Yeah. damo kita. Ay, di ba? wait lang. Did you know ka-best friend Rejan? Yung si ka-best friend Taratsu may bago nga talent. Wow, waay ko kabalo so far. Ano ang bag-o nga talent? Kaya niya mag-sound effect niya siya lang. Gusto yung wala sample? Okay, go. Okay. Ang ka-best friend at Taratsu, how are you today? Okay lang. Extra ba yun? Diba? Ka-best friend Taratsu, how are you today? Ano ato yan? Haba-haba. Alright, hindi na nato. Da kayo. So, mga ka-best friend, excited kami sa aton storya subong. Kay may Correct. nagpadala na mga story sa aton nga gwapahon nga ka-best friend Rejan. So, Yes. basahon niya ini kag do na-excite naman kita. Kag kamo mga viewers na to, pwede kamo dira ka-comment kung gusto niyo, kung may advice man kamo sa aton ka-best friend nga may gusto man siya nga i-share sa aton sa Correct. mga hapon. Alright, ka-best friend Rejan, ano ina? Okay, no, before kita gali, no, anay mag-start, no, ginatamyaw ko da si Ma'am Jonna Miharas, ang ating mga OFW dara, maayong adlaw sa inyong tanan. Kag si Isa Pilonio, hello po. So, subong nga adlaw mga ka-best friend, no, it seems na palapit na ang aton nga Valentine's. So, well, may story kita diring para gid sa tanan, no, ang aton story about love. Okay. Yes. Alright. Music please. Wow, ang si Maestro. This one, ang aton nga sender nga si Mara. Ako si Mara, 24 anyos, taga Rojas City. Abi ko, makusugid ako. Abi ko kaya ko tiisoin ang tanan. Pero may kasakit gid gali nga hindi matambalan sang kabaskog. Si Enzo amo ang akon kalibutan. Siya ang una ko nga ginatawag ko nga malipayon ako. Kag siya man ang huling ginadumdum ko antes ako magkatulog. Pero isa kagabi, samtang manami ang tulog ko nga upod siya. May gulpi na lang nga nagsiga-siga ang iyang cellphone. Wait.
Wait lang, nanoy na nga. i-drama ta na Oh, siya. drama. Okay, si drama. Okay, Ako ko na. okay. Sino ako? Ikaw ang cellphone. Ikaw si Mara. Okay. Ako si... Ako si Enzo. Ako Ikaw si Enzo. Enzo. Ako si Mara. Okay. Sige. Okay. Liwat mo tong storya ha. Oo. Okay. Go. Ako si Mara, 24 anyos, taga Rojas City. Abi ko kusog ako. Abi ko kaya ko tiisoin ang tanan. Pero may kasakit gid gali nga hindi matambalan sang kabaskog. Si Enzo ang akon kalibutan. Siya ang una ko nga ginatawag kung malipayon ako. Kag siya man ang huling ginadumdum ko antis ako magkatulog. Pero isa kagabi, samtang nga manami ang akon tulog, nga kaupod siya, naggulpi lang siga ang iya nga cellphone. Mara, matulog na taguro. Oo lang ga. Maslip na ta. Sige matulog na ta. Oo. Idug Pa- to, anay. Idug. Ay, aray. Idug. Sige. Naipit ko. Ay, Pati na sorry. yung suga kadulo. Sorry lang. Kasanap. Sige. Hindi ako matulugan. Tutulog na si Mara. Ay, Ako sa natulog. phone di ambay. Hindi, ako nakakita sa Siyempre, no? Tulog ka nga daan. Ay, yan, sorry. ano, Enzo. Sige, nakakita. So, siyang nakakita sang cellphone. Kanami sang acting pala. Una namin na acting bala. So, si Mara yung nakakita sa cellphone nagasiga. Hindi, tapusan na na yung acting Go, naman. next Okay. naman. Okay. Sorry lang. Kimbuksan ni Mara ang cellphone. Nagahibi ang babayi. Wait lang. Ano siya nakapadlock? Ano klase nga bukas? Open niya ang cellphone. Kay Uya. Hindi. Gin-open niya kay Gasiga. Gani. May nagatawag. May gatawa. Okay. Oo. Kag hambal, may naghambal nga babayi. Ang hambal. Miss na miss ta ka, mahal. Sano ka mapabatsyag sa akin? Ba si AI? Ay, hindi siya AI. Kuya si Mara. Sino ka? Sino kinatawag mo Actually, sa naghambal, Ari di sa center, naghambal siya nga sino siya. Kaso kay Enzo. Tapuson ko anay, no? Hindi halin sa akon, daw ginapunggan ang akon na pangginhawa. Nagkurog ang akon mga kamot. Kag didto na nagumpisa tulo ang akon luha sa unlan. Wait. Tarat. Ka-best friend Taratso, reenact. Oh, ikaw si Mara, Nagtulo ang iya. luha, naghibis. Nagtulo ang iya mga luha kag naghibi. Kasakit. Sa pila ka tinuig haging paglaban ta ikaw sa akon pamilya, Enzo. Ngaman gimpuhat mo ini sa akon. Uy, grabe. Muna iyak, muna. Pero ano lang na siya yung nakatangis. Amo na sa karoy na ang nabatsyagan ni Mara. Kag naghambal si Mara no dire nga Enzo sino siya. Naghipo siya, nagyuko, daw ako pa ang may sala. Hambal ni Enzo, pasensya na ko no, wala ko inigin plano. Nagahibi nga tingog. Hambal ni Mara kay Enzo, wala mo gin plano? Nga agin obra mo man ini. Samtang ginahatag ko ang tanan, may iban kagaling nga ginahugot. Ginpilit ko nga punggan ang akon luha. Pero naluya ang akon tagipusoon. Hambal niya. Hambal ni Enzo kay Mara. Nagkulang kabi, Mara. Nagkulang ka, Bi, Mara. Ano king kulang ko sa imo, Enzo? Wala ka nagtigang. Right na. Kag syempre, ang padayon sang istorya nga ini. Ano? Nagkulang kabi, Mara. Dito nagid ako nagkurog kag naglain ang pamatsyagan. Hindi gali sapat ang paghigugma. Hindi gali sapat ang pagsalig. Bisan ihatag mo ang bugos mo ka nga kaugalingon, may tawo gid nga pilion sa gihapon nga pasakitan. Naghalin ako sa balay nga nabasa sang ulan. Wala ko kabalo kundi na ang mas mabugat, ang ulan sa akon na lawas o kun ang kasakit
sa akong dughan. Subong gabi-gabi gihapon ako nagahibi. Pero kabalo kabala kung ano ang ginahibi lang. Hibi nga may kaopdanan nga pagpaalam. Pagpaalam sa tao nga ginapalangga ko bisan wala niya ako ginapalangga sing bugos. Mga ka-best friends, ano gid bala ang imo sini? Ano bala ang inyong ma-advise sa akon? Kag tama bala ini nga desisyon nga ginpili ko. Seryoso, si ka best friend Taratso. Eh, naglibog ulo ko ka ano ni Mara. Ano gini pinag-iwatig ni Mara? Ano gusto ni Mara matabo? Mga ka-best friend, no, nabatian naton mga ka-best friend Taratso, ka-best friend Yong, nabatian naton ang istorya ni Mara nga sa kung diin, no, nadakpan niya sa muto nga gabi ang iya nga karelasyon nga si Enzo. Tungod lang sa nagtawag nga cellphone, kag nagtawag nga babayi sa iya cellphone, kag dito niya napamatud-an nga may kulang pagidgali sa iya bilang isa ka babae. Sa inyo, abi mga ka-best friends, tama bala ini nga desisyon ni Mara para kay Enzo, kag tsakto gini bala? Well, for me, Wow, for me. for you, and for me. Mara, patawara ako pang nagkulang ka. Ano kulang ko sa imo, Enzo? Mara, dumduman mo sang adlaw nga nagkatulog kita nga duwa. Di ba? Nanghayo ako sa imo sang unlan. Habol. Kag pagpalangga apang wala mo ginatag sa akon, Mara. Hindi mo na paghambal sa ako, Enzo. Pati ang ako ni nga hapin, gingatag ko pagin sa imo. Gipatulog mo lang ako sa salog. Nakalamig, kag damo sang bitik. Pero nagreklamo bala ako sa imo, Enzo. Husto na, Mara. Husto na. Hindi, Enzo! Kulang ka. Wala tayo kulang. So sa question ni Mara, mga best friend. So ang usually do mo na malang permi na dadakpan, hindi loyal ang lalaki. Yes. Kay ang rason na lang dahil yung pagkukulang. Ambot do. Kung mga istorya dabi iya, hindi datuod nga love. Kaya ako'y kapati ko ya love nga, di palangga mo yung tao, wala iya sang pagkulang sa iya. Nasa imo na ikaw yung may kulang, kaya nga man, hindi kaya makontento sa iya. Kulang na kulang ba? Tama. So muna, so kung ako yung sa imo yung Mara ha, hindi nato pagpadugayon ni Mara, kung ginginto ka ni Enzo, kaya ba niya may pagkukulang, di, why not mahimo sina? Problema yun na Mara. Pamatsagan, kaya wala kong mag-istoryahan ito. Di, wala kita kabalungan, nag-live kita. Pamatsagan, tara lang. Yes, oo. Di ba? Kung ano kay Mara, pero tsakto man no, nga dagsulay sa sao. Huy, daloy, bala ko kay Mara. Hindi matanak. Hindi, kay Mara tana. Doon kayo siya, doon tanan doon given naman nabit ang nag-into. Tapos isabat ng sa laki nga, hey, may kulang ikaw. Hanga man akig kaya, nung Naingit ko na- pinagdadaanan ka. Ay, oo, amo man ang isabat. Hindi magmuna, Mara. Hindi, tapos diba sa mga artista, ganyan man na, pangitaon ko lang kaugalingon ko pa. I'm not ready for that. Walo na ka mo ka to. Pangitaon ba yung kaugalingon? Hindi nakanta yung kaugalingon. Say mo, be. Mara ha, hindi na tayo tiyo-tiyo na. Mara, kung muna yung Mara, nadakpan mo na yung Mara. Kag may kulang sa imo. Di mangita kaya sang tao nga hindi pagpangitaon ang kulang sa imo. Correct. Tama You know what? na. Kidding aside ba, no? Halin pa ligad nga to ni Sarani about man love. Pero Oo. ang issue man lang is cheating. Oo, cheating na. Dapat ano naman, Muna gani gina-request ko nga itong mga ka-best friend nga basi may kilig-kilig moments mga kamodera nga Pero of istorya course, nga i-send sa first, aton. siyempre, buligan naman anay si Mara sa iyaman nga sitwasyon. Kay, siya man, siyempre, nagkadto sa programa, nag-send sa imo sang iyaman nga problema. Siyempre, hatagan taman sang, muna solusyon, mga, ano sa iya, advice. Correct. Kaya, muna man nato na rason diri mo. Oo, Gabaton advice, kita sa advice. mga problema, bisa na tong problema. Oo, hindi naman ba? Yes, exactly. Alright, so amo na lang ni. Amo na gani Mara. Mara. Mara, Clara, Ira, no? Ano nga lang? Mara. Mara, if ever nga ba ni Enzo nga may pagkukulang sa imo, amo na gani balik-balik lang ta, i-talk lang man nimo, liwat siya, istorya na lang sa Mara, kung ano inang pagkukulang. Pero kung sa akon, dabi, do hindi na ya rason nga may kulang sa ako kung nagpalanggaan ay malang kamo. Yes. Kaya for the first place, nga nagpalanggaan ay ka mga duwa, ka naging kamo, nakilala niya man ikaw kung sino ikaw.
So, nga man pangitao niya pagid ang mga bagay nga wala sa imo, kay ginpalangga ka man niya kung sino ikaw. Ibig sabihin sina, may namit siya nga tao, kay nakipag-fling siya dito, muna nga wala ka sang pariyo sang nakilala niya. So, hindi mo na naisala, Mara, kung nadakpan mo na siya, ako na-advise mo, let go di ba? Hindi na tayo magpadugay-dugay. Hindi na pag-uya nga imo oras, Mara, para sa mga bagay ina nga may kulang ka. Pangitaon mo pa na iya, ikaw pa yung ma-adjust, baguhon mo pa imo kagalingon para lang sa iya. Hindi pwede, Mara. Yeah. Kay kung palangga kasi isa nga tao, kung sino ka man, kung ano ka man, kag maging sino ka man, mahal na mahal ka. Natangi si ka best friend mo, Taratso. Ay, naluya ko kay Mara. Yan, tapos Gani. sabto lang sa. Hindi man na valid. Yan, sabto lang ni Enzo, si Mara. Yan nga, may pagkukulang ka. Ha? Do hindi man abi valid yung balon mo nga may pagkukulang ang partner mo. Dapat punan mo or else kay man sa karelasyon wala man yan sang perfect. May Correct. mga pagkukulang man kita tanan. Kag namuna na nga daan challenge na sa atong relasyon para punan nato ang pagkukulang sang isa kag isa. Pero kung hindi gid ka mo mag-work, so it means ang muna nga pain nga nag-abot sa inyo nga duha, it's a blessing para again maka-let go ka kag pangitaon mo gid ang tawo or maabot gid ang tawo nga para sa imo in the right place in the right time. Halin pa na in the right place in the right, time. Diba? Istoryahon mo sila. Dot pila to, di sa ta kasi manang in istoryahon. Chete, pero lailay lang ang storya. Oo, pero about mo na pun sa Lang. laban. Yes. Kag syempre no, kay Mara no, tsakto man na girl ang imo ginobra ka best friend Mara. Tama ang imo desisyon sa imo kabuhi. You are not in the wrong place. Yeah. You're in Ara the kasi- wrong person. Yeah, you are in the wrong Hindi, person. in Ma-English ka tadi, no? you are You are are the Fine. Yes, okay. Mara, as stay as you are, kung balaan mo nga wala ka man niya pagkukulang sa iya, well, sa iya na. So, kung kay Enzo man, Enzo, kung gapamati ka man, ano ka, bali naging ano ka lang gino, naging weak ka lang sa imo nga sitwasyon, kay syempre no, tanis ang una pa lang ginhambal mo kay Mara, ang iya mga pagkukulang, kag tani mapunan ato ni Mara para sa imo. Pero ang ginubra mo, you continuously cheating on her. So amo na ang natabo sa Kimara, gid ga panghina kag kurugid ang kamot ni Mara kag ang iya nga kalawasan sang nadakpan niya. Siyempre kung ikaw man abi may mabalaan ikaw nga mga muna nga butang sa imo nga partner, siyempre do maguho ang imo kalibutan. Correct. Kay according gani sa iya nga ginpadala nga mensahe, si Enzo gani kuno ang iya nga kalibutan. Di ba? Oo, kay love Oo. ganini mo siya. Diba? Galibot iya nga Kung life. tontohon ikaw, ang balo mo sa uli mo, babangon ako, dudurugin Durugin ko kita. sila. Oo. Sa akin pa rin ang uling halakak. Ote, bukas luluhod ang mga tala. Bukas, Oh. it's another day. So, Diba? amo na namo ma-advise Mara sa imo. It's dako ka naman and tuod hindi man naton masala si Mara kay nagpalangga man sa tawo. Correct. Pero sa akon tabi hindi excuse ang sabat ni Enzo. Why ko na namian sa sabat ni Enzo kay Sino na si Enzo, me? ang kay Mara nga nga partner nga may pagkukulang ka. Hindi, nakaka-hurt bala kay Mara, na-offend ko para kay Mara, na nasakitan ko para kay Mara. Kay Exactly. nagpalangga kaya sa tao, before mo siya gipangalogan tani, why mo na ginapangita ang mga bagay nga mga kulang pagit siya. Kay ang tao, hindi kita perfect. Correct. Pero for me man na, good thing man to kay man, ginprank ka na lang siya nga, ay may pagkukulang ka abi. Kay nadakpa na saya, babe. Remember kinadakpan na sa last gani. time nagamba kita nga, ay basi ano to, dapat ihambal na lang sa iya. Correct. Oo, mas better. Mas better niya hambal. Okay na Mara, kung ano man imong desisyon, kung ano makamusubong, amo na lang ginangin na pray nga maging okay ka, or Yes. else man, if ever man nga, kung kaya mo pa Mara nga, i-sacrifice ang love kag ang imong nga feelings kay Enzo, so continue lang gapon eh. Yeah. Pero ang amo lang ma-advise as ako lang as best friend mo Taratso nga hindi rason nga pangitaon niya ang kulang mo. Kay di pa lang kaniya una pa lang kag kilala kaniya.
So, muna gani nga do ka unfair para sa imo do nasakitan man ako nga hambal nyo niya Oo. nang may pagkukulang si mo nakita mo sa iban. But silingon, hindi ka giniya totally love or kiba ang love ya guys is ambal nila kung love ya kung sino ka man niya kung ano may kulang si imo. Di kapati ko na. Bato Pero na ang sa sabat niya, di ba ni Enzo, ay ko na namian. Yes. No offense Enzo ha. Kag syempre, ginaba niya man to, syempre, wala sa feelings mo, wala sa Yeah. binabatsagan para sa tao Yes. mo to. Kag makita taman sa third party man sa babae nga, di ba, she was crying while gakol nga, amo to nga, mahal pa kita, moto. Oo, na-miss na ko nun So, niya. it means nga madalom na gid man yang ilang nga pag Yeah. anuhay ni Enzo. Feeling So ko na- naka-invest na sila sang emotions, Yes. sang love didto nga man mo to Correct. gid siya iya nga emotion pagtawag ya. Yes. Kag So- syempre mga ka-best friend, ang aton mga commenters dara sa inyo abi no, ano man ang inyong hambal kay Mara kag kay Enzo. And of course no, i-shout out anay naton diri no. Pa-shout out the ka-best friend Regine from Estancia, Barangay Takbuyan kay Rogeline Santiago. Ayan sa mga Santiago family, maayong hapon sa inyong tanan. And yun. Para Okay. hindi man unfair. Kaya isa pagid amo pagid sa mga third party pagid. Reltokon ko lang ng mga third party nga ina. Isa Sino man na sila? ang pareho sina nag-aarit-arit kay Enzo. What if, hindi, for me manabi, Why what sa kabalo? if wala kabalo? Hindi dapat i-stalk mo gid yung lalaki antes ka makipag-fling. Hindi ko yung akig. Say mo be. Hindi ko na i-consider ya ang third party nga maki-fling na kung balaan ninyo nga may jowa na ang imo nga ka-fling. Biska pa sa nagsugid. Pangilalahon mo gidanay di bala? Ano, Correct. kami kinatawagan na sila ang mga babae, like, girl code. Di ba something like that? Oo, respeto. Just respect. Kay, pareho ka mo babayi. Kag may masira ka mo, may masakitan ka mo nga tao, o nalipay ka mo sina. Yes. Lugay biso. Nga, pila sila ka years, tapos gorpi ka lang masulod. Benta ni kung if forever mo man sa Enzo, tapos 3 months lang man ka mo. Ti, wasak ang relationship ni Correct. Ira kag ni Myra. Sino ni Mara? Ni Mara. Ni Mara kag ni Oh, Enzo. dapat sa iban man nga nga iban man nga tao, if you knew nga may relasyon na ang isa, dapat Correct. ikaw nahatag isang Oo, boundaries, yeah. Adjust na sila. isang fine Correct. line. Oo. Kag syempre no, hindi man tanan sa babae ang may sala no. Especially gid ang lalaki, balaan niya man may relasyon siya. Sige man siya gyapon, ano siya. Syempre pwede niya man ma-deny mo sa iya nga kabag-o nga ka-fling. Mahambal dabi ang babae nga may miga ka, pwede siya kambal wala. Oo. So Kasi balaan mo naman ako kasi ng question, no? If for example, mabalaan sa babae nga may may nag-cheat ang laki, di ba? Tapos, sa nabalaan na niya, tapos na-explain na ang third party, oy, may kuya kabalo, nga man ginainaway, pero may ang third party, hindi mismong iyamigo. correct. Kay balaan Hindi. sa Na-notice nyo? Oo, notice ko. Pero kalain man dabi, baby. Kay syempre ka best friend yung nang part man sa sang chite ang muray ang iya nga ka third party. Syempre laway man sa part sang ko for example ako si Mara. Kung ako si Mara. Hala, ikaw si Mara. ako si Mara, ikaw ang third party. Ikaw si ano. Sige, nagsigataan na kita. Ikaw ang third party, ha? Ikaw third party, ako si Enzo. Ako si Mara. Sige. Okay. Ano patagwan na ita? Langga. Langga. Tapos kita sa sa coffee shop kita Oh, nga. nadakpan Nadakpan ka mo. Okay. Baby, namusta ka? Okay lang ako, baby. Naglakad ko to, abi to dito si Mara, basi madakpan, wala kita nga duwa. Sige lang, okay lang na. Ay, hindi nag-order naman ka na kape? nakapadaan. Oo, nag-order. Ibayran mo na. Oo, Very double. good. Okay. Ay! Enzo? Ay, Enzo! Mara? Langga. Hala, sinoy na siya, Enzo? Ay. Langga. Tugi pa liyog ta ka ba katangkong sa lipunan naman ari ka diri lang sa kopi. Naghapit lang ako, naghapit. Sino ina? Sino ikaw, miss? Kag sino ka, May? Wow, ikaw pa mamangkot sa akin. Ikaw, sino ikaw? Ako, ini, si Clara. Bakit? Kag, kaano-ano ka mo ni Enzo? Ako lang man ang iya nga 6 years and a half and 3 months na girlfriend. Wow. Sino ikaw? And 8 Ako man lang ang nag-delivery sa iya sa coffee shop. Enzo? Sakto ay, honey, sakto ang iya ginambal. Delivery girl siya. Ako? Ay, tagiya ka, Tag-iya Maxine. ako diri. Oh, tag-iya sa, sorry.
Yeah. Okay, papilion ta ikaw, Enzo. Si Clara, nga taga-libre mo kape. O ako nga si Mara, ang taga-timpla mo kape, taga-aga. Pasensya. Pero kulang sa gihapon ang ginahimo mo. Mara. Ay, mo na lang. Muna lang kasimple. Abi na ko, Hindi na natin, kulang. hindi na natin pagpatugayon. Abi ko gani. Bala mo may mga tao mantaya nga hindi pa kontento si mamangita patat iban. Nataka na sila kay compare may man kamo gaupod nga duwa. Yes. May mga rason gid. Pero hindi ta na excuse si Enzo. Makulang lang timo. Tapos sa monte mo si Mara ka dya. Yes. Tapos makita mo lang si Clara. Hindi man namin. Mara! Clara! Abi na akong balakagina, ang kulang dito, asukal sa kape. Abi na ko na mo ato siya. Bisan ano pa kapait ang kape nga ginatimpla sang tawo, Nan. mapalangga mo. Correct. Tudlon Okay, mo, what is love para sa imo? Love, love. Hindi mo na lang na question. Ako na naman question sa mga best friend. Hambal ni Paul de Rio, may tanod ka mo. Okay, kinabantayan niya kami. Paul, shout out na sa ato ka best friend Paul. Hindi ba paabot ta, Paul, na ako diri ang mabarawag sa imo. Basi kag way kanot itsura sa kapis high, ha, Paul? Basi ka gambalon ta karon ng hambal ni presyo sa imo. Oo, 'di ba? Naulok-ulok gid mga ka-best friend patawa si Pansha Paitan. Grabe Hello, gid sa. Are may ari si Aris Alohago. True love has no reason to betray and Betray. Sa lang spelling. Tara ako na lang nagbasa. Ay, charot. Hindi, saktong spelling sa laang. Ba perfect kita no? Correct. Alam. Hindi ako, abi ko ganun, betrayal. Betrayal. Grabe sa kape. And Go. person who truly knows how to love and also knows how to stay. So, nakadepende sa iyo. Dako mas take ako hindi. Okay. Oh, Kabes yes, one ray dyan, correct. inhiligay nun. No, be hiligay nun, be. Kay mayag kang mag-ano. Okay, inhiligay nun, ang tutuod nga pagpalangga, wala sang rason para tuntuhon ka. Kag kung kilala mo gid mismo ang imo ginapalangga, kag balaan niya nga mag-stay siya sa imo sang madugay. Wow. Wow. Ito sakto. 60% lang. Wow. Thank you so much. Muna da si Rijal kasi kung kainom sa kape, gagana man siya. Pero hindi mo kitiyak is ang point naman. Oo. Pero diba? nice Diba? Kanami. Pero for example, abi, kung may, for example, may partner ka, abi, tapos ng balonsong partner, mga may pagkukulang. Ano nga best way nga mahamba niya na si mga hindi ka man ma-offend tani? Okay na, muna. Sige. Oo. Ano ganing liwat? Or for example, balaan mo man nga may pagkukulang ka sa partner mo, abi. So ano imo nga, ano yung mga himuon, mga negotiable mo mga himuon para ang relasyon nga magadugay pa, maga-stronger pa man ka mga duwa. For example, ang ka-best friend, ano? Yes, Raven. ka-best friend yung ako man namin, no? Kung ako man sa sitwasyon man ni Enzo, kag ni Mara, no? Kung balaan ko man nga may pagkukulang, gin man ako sa lalaki, ginapunan ko ginaya agad-agad. Wow. Kay balaan mo, once if you love that person, himuon mo gidang tanan nga magastay siya sa imo. Wow. So kung tanan ina nahimo mo na, well, kag kulang pagid ki Enzo, si Enzo na ang may problema, hindi na Wow. ako. That's will be all. Thank you. O, di ba? Bongga. Syempre, no, ginahatag man ang tanan. Once nga balaan mo na. Pero kung, syempre, wala ka man kabalo kung ano mo pagkukulang, it's time man siguro nga pwede mo siya pamangkuton, di ba la? Yeah, so yon. So sa mga ka-best friend nato, pwede ka mo ka-comment kung pwede ka makahatag ka mo advice to Mara sa iya nga Yes. problema subong about nga amo gani cheated issue naman lain ang galing nadakpan niya naman sa cellphone. Correct. So dali lang madugay mga ka-best friend, ma-break na kita for the water lang. Okay. And sa mga ka-best friend naman, standby lang kamo dira and yun, mabalik lang kami sa dali lang nga ano? tinion nga minuto. Okay. Sakto gid man. Yes. Oo.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Pamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan. Nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi. Nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay. Sa tungasang mga reliyon kag katilingban sibil nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantalas ang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban.
ikaw wala naga problema, may sakit sa imo tagikuson, nga ikaw lang kadala-dala. Hindi magkabala ka diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, may katsikahan ka. Yari si Yon Dave sa imo maghahatag sa advice na give. Yari sa Rajan nga always ka pag-ooptan. Kag si Taratso nga always on the go. Gani tutok na sa Ka-Best Friends. Ang inyong sama-sama together, always and forever na Ka-Friends. Every Wednesdays and Fridays, 3 to 4 p.m. Diri lamang sa 88.1 Spirit FM Rojas. Ka-Best Friends. Mga ka-best friends, alas 3:49 na sang hapon. And we are back here again at 88.1 Spirit FM Rojas. Ano na to? Anong balita kay Mara? Yes, Marang. Mahambal ko lang, Mara. Tama ang decision mo sa life, So kung ano man, thank you sa imo nga mensahe or sa imo story nga ginpadala sa amon diri subong sa Spirit FM sa ka-best friends mo. Gani sa mga iba no, mga ka-best friend nga may mga story about love, pwede gid ka mo mag-message sa atong nga page kag syempre no sa amon ni ka-best friend Rejan, Yong and Taratso. Yeah. Yes, so muna na, sa mga nakarelate man sa story ni Mara, yes, hindi ka mo magduwa-duwa nga pamangkot niyo yung partner. If ever, balay nyo, gahulat lang man sila nga kamo mismo mamangkot sa ila. Pero much better kung hindi yun napalangga iyo nga partner, ikaw na mismo magprangka. Kaya hindi man rason nga padugayon mo pagid ang relationship kung balaan man nimo in the end of the day nga makakasakit ka lang man sang tao. Oo. Kay gadugay nga nagadugay, mas masakit ang imo abdan sa ulihi. Yes. So as early as now, nga may mga signs na, may mga situation na nga nagkakatalатabo, may mga na-discover ka na, it's time to let go, move on, and grow. Yes. naman. Yes, yung Mara, thank you so much sa imo nga ginhatag sa amon diri sang imo nga experience man sa love, and sa tanan naton mga viewers basi nakarelate man sila. So amo hambal habang kapalangga kita, hindi ka mo magkadlok magpalangga kay siyempre Oo. hindi man hambal nimo nga tanan nga pagpalangga naton happy endings. May kisa nga daan dila ikaw naging strong, kung diin ikaw maging good person pagid or maging maayo ka pagid nga tawo kay because sa imo mga na-experience about. Oo. Those pain, those heartaches will mold you to be a better person. Kag mas makita mo pagid yung galingon mo kung paano ka magpalangga. Kag ang muna nga pagkatawo mo na nga na-build mo na sa kagalingon mo, igahatag kasi na sa insakto man nga tawo nga para sa imo. Hindi na sa magkahadlok. Yes, Mara. Yeah. Thank you so much and happy Valentine's sa inyo ni Enzo, even though nga basi kag maging okay man kamo, talk lang kamo pala nyo, kulang lang na sa Oo, lambing. Yes. Basi ka gusto lang magpalambing man ni Enzo or Correct. nadudula na ikaw kay Enzo kay basi busy ka man or may mga bagay ka man nga wala na si Enzo sa imo or hindi na mabatyagan ni Enzo ang aga of the night pagali ka mo. May mga rason man na Mara. Correct. Talk lang kamo nga duwa and yun sa mga nakarelate sa storya ni Mara. Si balaman ninyo, it's the common naman na labi nga issue subong sa relationship ang mag-cheat kag kag daw ka common nang Oo. madami mag-entertain man sang iban. Kasi man ka best Yes. friend, no? Kag sa tanan man naton yung mga tagapagpalamati. Kung ano man matabo sa kabuhi mo, mabroken ka man da or sa ano pa nang maagyan mo, always choose sa gihapon nga magpalangga. Di bala ka best friend Rajan? Yes, love Yes. ang importante. Ano na yung balik sa Kino? Love. Love lang. Alright, so mga best friend, nasabat man naton ang kay Mara. Pero siyempre, may pahabol kita para sa Valentine's naton. Ay buwas Valentine's Day na. Yes. So, may pamangkot lang ko sa inyo mga best friend. Ano ang mga experience, yung mga sadya nyo ba lang na experience sa Valentine's Day nyo or last year? Ano inyong mga na-experience ng mga happy? Mga Oh my nagtigan- God, may araw ko experience. Pero funny na siya, pero going back sa muto nga time, hindi siya funny. Why? Okay. Oh my God, yung ball ko. Hindi to. Ihotik Okay. lang din sa ako. Ihotik lang It's din. kind of painful na somehow, pero doon ka funny naman siya. Okay. So, that time, naghatag ko sang bulak sa isa ka tao. Ako, I never, try nga maghatag sang bulak. Kaya ako, usually, ako yung hinahatagan, nabi.
Grabe, good yung si Diba? yung niya. Si ka-best friend yung niya. Oo, Sara. Ako yung hinata. Ano naman eh? Ako tapos that time naghatag ko sang bulak. Pero gali nga tawo akong ginhatagan. So, naghatag ko sang bulak sa iya February 14. Ginbaton man niya, then we eat somewhere. Tapos, pagka 15, may nag-send sa akong sang photo. Aba niya, ang imo nga ang bulak. Ari sa ako. Hindi. Oo, actually, ari sa ako, noy. Ari sa ako ni mo bulak. Hamba ko nga manara sa imo. Hamba yun nami, abit 12 roses, tapos sinaboy lang niya sa basurahan. Hala. Promise. Ako may araman ko story. Pero sabong, ang hinahatagan ko na niya bulak, sorry mother, sorry ka best friend, tratso to cut you off. Insakto naman niya tawo. Ginabato Wow. naman niya. yeah. Wow. Ako naman story sa akon nga hindi ko malipatan until now. May ara dabi ako nga gin surprise dati nga malayo siya sa ako na hindi diri. Naghatag ka balay. Hindi. Dota lang. Hindi, amo niya akong story. Mahilig siya sa istorya ko di ba? Sige lang, basta wala. Pero fully paid ang duta. Yeah. Charlotte lang. Until nang ginahulugan pa. Hindi, grabe man. Hindi. Nagpaobra ko sang earrings nga customized. Nga isa sa iya, isa sa akon. Mahilig sa vape. Ang gusto niya nga flavor nga limited edition nga juice ang vape. Yung papangita ko. Gin pa earrings niya dayo. Hindi. May ara pag isang juice ang vape. Tapos nagpaobra ko customized box. Tapos ginpadala ko sa ila lugar. And akon mga kilala dito, sila ang naghatag. With video call. Ging daho na sa iya from sa akon. Ginhatag na sa iyo. Oo, ang hatag na siya. Wala, nakita ko sa video mismo nga ging muna niya ang ako regalo. Ay. And after that, daw nag-explain man sa nga kuha man niya ko ng ako regalo. Pag balik ko dito sa lugar nga ato, nakibot ako nga akong friend. Ang juice nga ginagamit sang vape, ang gihatag ko. Hamal ko sa manara sa imo yang ako nga binaklan sini kay ginghatag ang ginghatagan ko. So muna ang hindi ko malipatan nga muna nga hindi na ko mahilig manghatag sa mga tao kay dito ko nabatyagan nga wala ako na appreciate ang efforts ko. Correct. And muna nga niyambal ko sa mga tao na ko ala dapat maging happy ka always kung may taong may nagapalangga sa imo, may gahatag sa imo bisan hindi ka man niya kilala, ma-appreciate mo. So amo to, start sad to, never na ko nagregalo Valentine's. Do dito ako na doon na trauma na tawag ko. Oo, nasubuan siya. Yeah, doon ma-consider mo man guro nga muna. Trauma. trauma. Nga daway na ko, wala na ko gana manghatag regalo. Wala, doon na dula. Biskan, Pero tani, hindi mo pagdulao ng muna mga nga Nga way. pamatasan. Kay man, gahulat kami. Wala hindi. Hindi mo pagdulaon. Kay nga man abi dulaon mo to para nga man, because kinimo sa mo to nga tao nga hindi man deserve gani makabatog sa mo daw to muna, nga. wala muna ang story da. Until now, do nagasulog yapon sa ulo. Amo nang February 14, first time ko mag-effort nga muna gipa-customize tanan-tanan gidyabi as in gidya ka best friend yung. So amo nang reason nga muna do hindi na ko mahilig nga manghatag it regalo kay do hindi ba ko ma-appreciate. Kay balan mo, do kakasakit bala nga harap-harapan ipakita na si imo. Oo. Kalain bala mo na ang mga gahatag sa akong regalo, ginabiskin ko na yung masuksok ya, ginatago ko lang na iabala Yes. sila. Kay do May Okay. sentimental oo, value kag siya. kung palangga ka bisang tao or gingatagan ka sang regalo, do ibig sabihin sina ya, do ka special sa imo. Correct. Oh, it's not it's not about nga ganahatag nila. It's the thought that counts. Iya. Kasi Correct. gamay lang na nga bagay gani iya, do ka happy na nimo no. Yes. So muna lang akong nga experience sa akong Valentine's. Ikaw ka best friend region, basta may experience Ako, ka. may ako funny experience sa, short lang yung story. Kung Valentine's, ako may nag-surprise ako kagaling. Kabakal ko bulak sa concert. Ay, wait lang. Hilimuon ko man na actually sa Oh, salot di ko. ba? Dati. Nakon bakli ko na bulak na surprise ako. Tapos gina-preserve ko na sa dayo, ginabutang ko sa Yes. libro or else ang frame bala ka best friend Rajan. Yes. Dila ko sa ginabutang asa nga madry sa. Promise. Ano siya? Pure gid siya gali ang flower. Oo, kay hindi ko na gusto ang mga gawa. Kay for maybe ang mga real flower bala Yes. like rose, Oo. mga
feel ko ka-romantic ya. Correct. Okay, tuod siya ya. Tapos do Correct. mas Yes. gaad pagid ang pag ano niya, ang meaning niya kung madry na siya. Ah, meaning. Ay, so, akon ganito flowers niya. Tagsa ko yung tago ko lang niya. Put sa lingon gali mo na. Taguon ko lang. Oh, Yes. boy, buta mo sa libro ko madry. Tsaka ano siya, manami ang humot niya kung mag-dry bala. Duma-feel mo gidya ang love dara. Kay do mo ginaeno. Kung mag-dry na ang flower, ibutang mo ang petals niya, di ba? Oh, petals. Ibutang mo siya sa notebook o kahit anong book dara. So kung makitaan mo na dason, do maalala mo siya. Oo, Pwede mo man nabutang ang pangalan ini from Oo. ano dabi from Nistor na una to my loved one. Yun. Diba? So, yun. Yes. So, yun mga ka-best friends. So, doon ka namin man sa atong istorya and about kay Mara. So, tani Mara, may mga bagay makaming nahambal. Diri nga daw, do ka relate ka man, kang Yes. ma-apply man mo sa self mo. Ay man namon ginahambal nga. Tanan namon ginahambal diri it's yung perfect na or to. Da is may Yes. opinion lang man namon nga Correct. magkailangan lango-lango. So, kisa Yes. hindi nato pag Oo. seryosohon, kisa ang mga bagay-bagay, kisa nang enjoy man naton niya life. Hindi man nga Yes. hambal nimo nga pag may problema kita anuhon gid naton dayon. Do muna lang gid galibot aton nga kaugalingon kag aton mind sa problema nga ina. So Correct. kailangan kisa ang mga ka-best friend amo na gani nga kisa kung stress na kamo just mati lang kamo dire sa Spirit FM sa amon diri Wednesday every Friday. Yes. And Friday 3 p.m. to 4 p.m. upod ato mga best friend diri. Kag kung may mga luwas sa mga love, kung may mga problema, makamudira nga daw undecided kamo na base kag Yes. kulang lang na sa tulod para Correct. mahambal mo ng mga words ko o wisdom nimo message lang kamo sa amon nga Facebook page ang The Spirit FM Rojas and dira sa amon nga hotline number na ara ma sa screen nan. Yon ano pa ang best friend yung imo mahambal sila sa February 14 buwas kay daw excited ka na. Wala ko ya, ang bisan no man niya matabo, hindi ka Japon ka maguntat magpalangga. Kay kanami magpalangga. As in, gusto ko Correct. na. Amo na ganyan ba ko si mo bisko ita ko ta relationship. Damo man ga palangga sa ko kana feel ko man ay happy na ako sina dira. Mas happy pa ko kung may maabot. Soon, way makugadali ah. Yes naman. Kag, syempre no, sa mga ka-best friend natin, like what we said no, hindi ka mo mag-give up sa love, kay love is everywhere. So kung may mga chimpo nga pwede nyo tagaan bulak ang inyong mga loved ones, go ahead. Bisan hindi na gani bulak, Oo. bisan ano man lang nga gamay nga ways mo nga makapabatsyag kasang Love. pagpalangga mo. Yes, and it's not about the words man, action. Gamay lang nga kadramahan. And kung palangga mo tawo, mabatsyagan mo na. Once nga tuod, ka gusto mo gid ang isa ka tawo, biskan di man nimo yun nga loved ones, ay happy, sad niya. Correct. So, i-shout out na natin mga latecomers nga mga viewers. Latecomers. Latecomers. Ay, Yeah, sabi, so okay. bulang gid sila. Well, shout out sa kung magulang galantaw kay Noy Ongga. Oh my God, yalantaw Hello. na to. Thank you so much. Kay Yes. Sir Julito Valles Borda. Oh my God, Sir Julito. I miss you Hello, so much. sir. May question, sa bago kita mag-end, anong book ang lapit na lang maubos? Ano inaayan? Wala ko idea. Book? Yes. Logbook. Notebook? Yes, oo. Yes, May problema na kita, diba? Istorya na na. Nag-loading. Ina sa next week na mo istorya Oo. ina. Sa Wednesday. Next week na naton ina. O may istorya. mga pagkatamyawan pa ka mo bago kita Yes, mag- and big shout out dira sa Capiz Content Creator Society Incorporated sa tanan namon kaupon mga local bloggers dira. Yes. And of course, is the family dira sa second district, especially Dumalag sa akong mga pamilya dira, Casimero family, Fortize and Condino. Yes, and big shout out sa akong mga friends, mga classmate na akong dira, and of course, my sponsors nga nagpagwapa, nagasuporta, kagapalangga sa akon. Yes. Yeah. And by the way, hindi, isa na lang for the last, just follow my Facebook page, Tarat, so IG and TikTok account, yun, hindi nyo paglipatan ina kung gusto nyo good vibes and always. Yeah, same with me. Follow me in TikTok, Yong Dave, Instagram, Yong, Facebook at Yong. Then of course, sa mga pamilya ko doon sa Dumaraw, maayong hapon sa inyo tanan. Kag especially sa akon man nga mga classmate nga nagalantaw subong sa mga best friend ko da. Kag yeah, thank you so much. Kag if you want to have a photo studio, visit Tangerine Studio and I'm going to be your photographer. Then how about you, ka best friend Rayjan? Yes, no, ginatamyaw ko galida ang ako mga pinalanggaon nga pamilya. Ang ara sa Malipayon. Wow. Hello nga pala kay Mama Nolly Subong Flores. Kag sa akon nga amay. Wow, si Jose Sandy Flores. Kag sa akon mga friends nga nagapamati dara sa mga clients ko, no.
kay subong month of love o subong ang GS prom. So I can cater no makeup no sa inyong mga puyadara no, Jane Hair and Makeup. At syempre sa pagpapaganda po sa aking sarili, maraming salamat Lovish Beauty Wellness Spa. Well, mga kaalagad, isa naman ka programa ang aton ginupdan diri sa kahanginan subong nga hapon. Sa tanan nga nagupod sa aton pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita sa liwat. Sa pangalan na lang sang aton station broadcast team nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Mark Granflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, kag technical partner Alagad Benny Dalida. Ini naman ang inyo naging kaalagad sa pagtuo ag pagserbisyo, ka best friend Young Dave. And of course, ang inyong ka-best friend nga always fresh, ka-best friend Taratso. Kagkaupod mo always, best friend Region. At sa liwat, ka-best friend nyo, sama-sama together, Always and forever. Maayong hapon sa inyo talaga. Happy Valentine's mga ka-best friend. I love you all. Mwah. Ikaw wala problema. May sakit sa imo tagi-pusoon nga ikaw lang kadala-dala. Hindi magkabala ka diri sa 88.1 Spirit FM Rojas may kachikahan ka. Yari si Young Dave sa imo maghahatag sa advice na give. Yari sa Rajan nga always ka pag-ooptan. Kag si Taratso nga always on the go. Gani tutok na sa Ka-Best Friends. Ang inyong sama-sama together, always and forever na Ka-Friends. Every Wednesdays and Fridays, 3 to 4 p.m. Diri lamang sa 88.1 Spirit FM Rojas. Ka-Best Friends. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.